Int-asen, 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 int-asen. D Ṛebbi i d aɣ-ixtaren, d Yasuɛ i ɣ-d-issawalen, int-asen, int-asen. D Ṛebbi i d aɣ-iḥemmlen, d Yasuɛ i d aɣ-iburken, int-asen, int-asen. Donc, amen. Ass-agi, bɣiɣ ad d-bḍuɣ kra ixemmimen i sɛiɣ akkagi deg wul-iw. Bɣiɣ ad d-hedṛeɣ ɣef tlata yemdanen di Tira Iqedsen, di la Bible, ɣef Anne, Ruth akked Zakari. Anne, yemma-s n Samuel, Ruth, nessen-itt akk, Ruth, Naomi, akked Zakari, baba-s n Jean Baptiste, Yeḥya Aɣeṭṭas. Donc, mi ttxemmimeɣ ɣef wigini, donc, ixemmimen-iw bɣiɣ ad d-bḍuɣ ɣef ṣṣber di tikli akk d Ṛebbi. Donc, la persévérance dans la marche avec Dieu. Ad neddem yemtay Anne, d yiwet i yessnen Ṛebbi, i iḥun d Ṛebbi. Argaz-is yesɛa tameṭṭut nniḍen, donc yesɛa takna. Donc, il y a un problème dans sa vie. Nettat i yessnen Ṛebbi, mais rien n'empêche, teṣber. Xas akkenni teṣber, teṭṭef di Ṛebbi, tdum di la foi-ines, deg usirem-ines. I chaque aseggas tettayi ar uxxam n Ṛebbi, Jérusalem, i wakken ad teɛbed Sidi Ṛebbi. I di ṣṣber-ines d uqehhar i tettwaqehhar s takna-ines, xas akken i tettwaqehhar, mais quand même, teṭṭef di Sidi Ṛebbi, tettayi toujours ɣer Sidi Ṛebbi, tɛebbed Sidi Ṛebbi, contraire n takna-ines. Mais yiwen wass, Ṛebbi isya-d i tẓilla-ines, i tẓallit-ines, yefka-yas-d aqcic, yerna mačči d menwala i as-d-yefka. Yefka-yas-d Samuel, i yellan c'est une bénédiction i ugdud n Ṛebbi, i le monde i merra. Donc, tura taqsiṭ n Anne, ad tt-id-mtiɣ ɣer ɣur-neɣ, ɣer tudert tamasiḥit. Donc, am nekni, di tikli-nneɣ d Ṛebbi, ilaq ad ndum, ilaq ad neṣber, ad nḥu d Ṛebbi, mačči d ad nḥu kan kra n lweqt kan, mbeɛd ad nuɣal ɣer deffir, ad ndum am Anne-agi-nni, ad ndum am Ruth. Ruth, yemtay Ruth, d yiwet, nessen akk taqsiṭ-is, Naomi yemmut-as wergaz-is, donc mmuten warraw-is, i yellan yiwen deg-sen d argaz n Ruth-agi, mais Ruth akked Orpa, d tisyatin n Naomi. Naomi, mi yemmut wergaz-is, mmuten warraw-is, ruḥ, tuɣal-d ɣer tmurt n At Isṛayil, xaṭer la di lweqt-nni, iɣi-d yaẓef n Yahuda, di tmurt les Juifs. Donc, ruḥen ar tmurt n Muabit i wakken ad xedmen, wakken ad ččen aɣrum. Donc, yemmut-as wergaz-is dinna, mmuten-as sin warraw-is. Donc, qqiment-d tesyatin-agi-ines yellan d les Moabites. Mais mi d-truḥ ad d-tuɣal ɣer tmurt-is, ar At Isṛayil, tedda-d yid-s, tedda-d Orpa, tedda-d Ruth. Mais xas akkenni, Ruth tenna-yas: "Ur kem-ttaǧǧaɣ ara, Ṛebbi-inem d Ṛebbi-inu, anda temmteḍ ad mmteɣ, anda tenḍiḍ ad nḍiɣ, agdud-inem d agdud-inu." Twayam la confiance-agi, i yeḥma-agi ɣer Sidi Ṛebbi i tesɛa Ruth. Donc, Ruth ad tt-id-nemmekti diɣen am nekni, ad nili am nettat, d amedya i tella. Ad nili am nettat. Donc, tedda, anwa i tedda d Naomi, tiḥa tkemmel tikli-ines, alammi d ass-nni Ṛebbi iburek-itt, anda Ṛebbi yefka-yas-d un homme riche, tuɣal un homme riche, yerna anwa i ɣer zdat, seg-s i d-yeffeɣ Yasuɛ Lmasiḥ, i yellan, bien sûr, di baraka akk i ddunit merra, i s i nettusellek ass-agi. Yella diɣen Zakari, diɣen d yiwen wergaz i iṣebren, iḍuɛ Ṛebbi, netta d tmeṭṭut-is, Elizabeth, ḍuɛen Ṛebbi, mais sɛan un problème di tudert-nsen, sɛan un problème n tiɛiqert. Mais xas akkenni ur ǧǧin ara Ṛebbi, kemmlen abrid-nsen, qqimen di le service de Dieu, ɛebden Ṛebbi, mais yiwen wass di ṣṣber-nsen, di leḥmaya-nni sɛan ɣer Sidi Ṛebbi, Ṛebbi iceggeɛ-d un ange i Zakari, akka ihder-as-d face à face, yefka-yas-d diɣenna aqcic, mačči kan, ur yelli ara di baraka kan, ur yelli ara di baraka kan i imawlan-is, mais yella di baraka i ugdud n Ṛebbi. Mais anwa-yi d imdanen i yeṭṭfen di Sidi Ṛebbi, ṣebren di tikli-nsen, mi nnuyen, il y a quelque chose qui dépasse ayen i ssuturen. Donc, ass-agi diɣen nekkni ad ndum di tikli-nneɣ d Sidi Ṛebbi, ad neṣber, ad neṣber di tẓallit, neṣber di l'espoir, yerna nekkni tura nesɛa le Saint-Esprit. Ṛebbi yefka-aɣ-d le Saint-Esprit, anda yesseǧhad-aɣ, yerna anwa-yi argaz-is i yettmettilen Yasuɛ Lmasiḥ, yettak-as toujours une double portion par rapport ar takna-nni-ines. Takna-nni-ines as-yefk une portion, Anne as-yefk une double portion. Donc, Ṛebbi yefka la différence gar-ak, keččini yumnen, nekkni yumnen, nekkni yumnen s Ṛebbi, un exemple, ma ad nɛic la situation n Zakari, la situation n Anne, la situation n Ruth, anda elle a perdu argaz-is, anda Zakari d iɛiqer, ur yesɛi ara d amɣar, ur yesɛi ara dderya, Anne anda takna-s tesɛa dderya, tettubarek, nettat xaṭi, anwa i di tudert-nneɣ tamasiḥit, kra n wass ad s-nini, mi wiyaḍ ara rebḥen sya u sya, yernu ur ssinen ara Ṛebbi, nekkini ur tebdi ara fell-i. Non, nekkni i yesɛan Ṛebbi, nesɛa kulci. Ṛebbi, il va nous bénir avec une double bénédiction, une double faveur, parce que nesɛa Ṛebbi di tudert-nneɣ. Ad neṭṭef ar taggara, ur nfečči ara, wakken vraiment ad nennay i uwɛud n Sidi Ṛebbi. Amen. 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 Amen, bien sûr, bien sûr, nḥemd Ṛebbi pour sa parole, bien sûr, i ɣ-d-yettak akkagi, puisque yerra-yak Sidi Ṛebbi les trois personnages-agi, Ḥana, Zakari d Ruth. Anne, yemma-s n Samuel, Zakari, baba-s n Jean-Baptiste, Ruth, bien sûr, nessen-itt akk, Ruth. Donc, dagini, ma akka d-yenna gma Ɛetman, la persévérance, ṣṣber. La persévérance di la Bible, yenna-yak, c'est en grec, c'est lluɣa tagrigit neɣ en langue grecque ancienne, lmeɛna-s upomone. Upomone, daxel-is, daxel la persévérance, daxel n yisem-agi la persévérance, ad naf, dagi uriɣ-d kra s trumit, la patience, ṣṣber, la constance, adumu, neɣ la continuité, ad naf la fermeté, ad tiliḍ teqqimeḍ di liman-nni, deg usirem-nni, ulac d acu i izemren ad k-yessenquqel, neɣ la persistance, tu persistes, xas ad d-tafeḍ uguren, tu persistes, annect-agi akk ijmeɛ-iten wawal-agi n upomone, neɣ la persévérance, ṣṣber. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ kra n tseddarin, imi d-yenna, i d-yebḍa gma Ɛetman tura, yenna-yak, ama d Anne, imi teṣber, tettruḥu toujours ar le temple, tettruḥu ar Sidi Ṛebbi, tessutur-as, di ṣṣber-nni, yuy-d quelque chose, il a produit quelque chose, il a enfanté quelque chose. I yellan d Samuel, c'est pas n'importe quoi, c'est pas n'importe qui, ara d-yayen di ṣṣber, mi ara ndum d Sidi Ṛebbi. Dagi anwa-yi Samuel, d netta après i yellan c'est un prophète, yemma-s tewɛed-as i Sidi Ṛebbi, bien sûr, tenna-yas, ma tefkiḍ-iyi-d aqcic, ad k-t-in-fkeɣ. Et il a été consacré pour Dieu. D netta, anwa-yi, d netta i idehnen David. Akka, gma Ɛetman. Netta i idehnen David. Qui a oint le roi David. Anwa-yi diɣenna Zakari, malgré taɛeqqart-nni akked l'avancement-nni, uẓan di yeɛmer, uẓan mliḥ di yeɛmer, ama netta ama d tameṭṭut-is, mi Sidi Ṛebbi yerza-d ar ɣur-sen, mi yeṣber Zakari, ad t-nwali, yettruḥu lǧameɛ iqedsen, anwa mi d-gren taseqqart tṣaḥ-it-id, anwa il est toujours présent i wakken ad yexdem lecɣal n Sidi Ṛebbi, il est toujours fidèle, ama le temple, ama la loi n At Isṛayil, ama ccariɛa, akk ayen xeddmen di lweqt-nni. Anwa Sidi Ṛebbi amek i t-id-iburek. Iyuy-d Yeḥya Aɣeṭṭas, c'est pas n'importe qui. Lmasiḥ icehhed-d fell-as, yenna-yak gar warraw n tmeṭṭut i meṛṛa, yugar-iten akk, Yeḥya Aɣeṭṭas akk i d ameqqran. D netta i d le témoin i s-d-inejren abrid i Yasuɛ Lmasiḥ di lweqt-nni di tmurt n At Isṛayil. Anwa i Ruth, c'est la même chose. Di ṣṣber-nni, parce que tetbeɛ Naomi, xas ur tetbiɛ ara iman-is, ur tetbiɛ ara ccehwat-ines, mais il s'est sacrifié, tetbeɛ la volonté de Dieu, twaya Ṛebbi-nni n Naomi, am akka d-yenna gma Ɛetman tura, c'est-à-dire twaya akk yeḥwaǧen ur ttwayent ara wallen. Mačči am tinna nniḍen tuɣay Orpa, tuɣay ar deffir, tetbeɛ bien sûr ddunit-is, mais tetbeɛ ad texdem yebɣi-s, mais Ruth, tetbeɛ, anwa i dagi, tetbeɛ la volonté de Dieu, tetbeɛ les choses qui sont cachées, invisibles à l'œil de l'homme. C'est da i twaya importante, les valeurs de Dieu-nni, tenna-yas, Ṛebbi-inem d Ṛebbi-inu. Teṣber, teṣber, tenna-yas, anda tendiḍ ad nḍiɣ, anida, tamurt-im d tamurt-iw. Teqqim di ṣṣber-nni, anwa i d-temmuger, temmuger-d argaz Buɛaz, umbeɛd syenna, bien sûr, i d-iffeɣ, tura i d-yenna gma Ɛetman, i d-iffeɣ la lignée de Jésus-Christ, c'est la lignée i ɣ-d-iwwin leslak. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ kra n tseddarin, mi ara neqqim di ṣṣber, justement, d acu i d-yettyayen, d acu i yezmer ad d-yay, neɣ ad t-id-nproduit, mi ara neqqim di ṣṣber, mi ara ndum di liman d usirem d Sidi Ṛebbi. Ad nruḥ ad nɣer di tebrat n Yeɛqub, Jacques 1, Yeɛqub, ixef 1, à partir di tseddart tis 2 d asawen. Dagi yenna-yak, mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés. Ay atmaten, walit s lferḥ ɣer les épreuves i ɣer tzemrem, neɣ ijerriben i ɣer zemren ad d-ḍerrun di tudert-nneɣ. Sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Ilaq ad nẓer belli ajerreb n liman-nneɣ ad d-isɛu ṣṣber. Ṣṣber-agi i d-nhedder dagini, en grec, c'est l'upomone, c'est la persévérance. Di ṣṣber, ad d-isɛu ṣṣber. Donc, l'épreuve, am akka d-yenna gma Ɛetman tura, ama d Anne, ama d Zakari, ama d Ruth, myal yiwen deg-sen, c'est une affliction. Zeɛma ad d-nini c'est une affliction, neɣ c'est une épreuve. Anne, d taɛiqert, ur tesɛi ara dderya. Zakari, c'est la même chose, netta d tmeṭṭut-is Elizabeth. Ruth, yemmut-as wergaz-is, teqqim-d weḥd-s nettat d Naomi. C'est une affliction, c'est une épreuve i tettɛici. Mais anwa-yi dagini, di l'épreuve-agi ttɛeddan, les trois personnages-agi d-neddem, ṣebren. L'épreuve-agi yuy-d ṣṣber. Lseqen ar usirem, lseqen ar ṣṣber-nni n Sidi Ṛebbi. Dagi ad nkemmel taseddart-agi. Ak-iqqar, mais il faut que la patience, neɣ ṣṣber-agi, upomone, accomplisse parfaitement son œuvre. Ilaq ṣṣber-agi ad isnekmel ccɣel-is, afin que vous soyez parfaits et accomplis sans faillir en rien. Wakken ad nkemmel ur nɣelli deg wacemma. Ad nwali dagi, imi ṣebren, ṣṣber-agi i ṣebren, yesnekmal ccɣel. Yesnekmal yuy-d Samuel, yesnekmal yuy-d Yeḥya Aɣeṭṭas, yesnekmal Ruth tmugger-d Buɛaz, tekcem di la destinée-nni. Donc, am akka d-yenna gma Ɛetman, mi ara nesɛu l'épreuve, nekkni tudert-nneɣ, c'est pas ad s-nini ad tt-ncomparer. Dagi, ad nwali, diɣen ad d-nernu un point, ad nwali Anne, à un moment donné, tkumpar iman-is ar Pinina, tettɛic deg yiwen wexxam, yiwen wergaz, les mêmes conditions. Mais ad s-tini ur rbiḥeɣ ara. Non. Ruth, c'est la même chose. Ad s-tini d acu i d-iḍran akkagini, argaz-iw yemmut. Non. Au contraire, parce que nekkni s warraw n Sidi Ṛebbi, parce que ils ont été choisis, ttwaxtaren sɣur Sidi Ṛebbi, yessen ulawen-nsen, yeẓra, la preuve d acu xtarent, Pinina textar d acu textar, Orpa d Ruth textar d acu textar, wiyaḍ diɣenna, Zakari, sûr, yesɛa lǧiran, yesɛa yeḥbab-is, yesɛa lǧiran-is, peut-être rebḥen, sɛan dderya, prospérer, yezmer ad yeqqim ad yesḥissef d yiman-is daɣen. Ad s-yini wiyaḍ akka, wiyaḍ akka, tura t-id-yenna gma Ɛetman, mais au contraire, nekkni mi ara nettɛeddi, non, non, non. Nekkni c'est quelque chose de glorieux, d ḥaǧa meqqren. Ṛebbi yesɛa un but précis i wakken-nni ad yessiweḍ la destinée-nni i yextar. Ma Dieu, c'est-à-dire, à un moment donné, kecmen, ama d Ruth tekcem daxel la volonté de Dieu, Zakari kif kif ṣṣber-nni yeqqim daxel la volonté de Dieu, Anne teqqim di, à un moment donné, tenna-yas i d-tefkeḍ aqcic, ad k-t-in-fkeɣ. Tekcem di la destinée-nni. Anwa i d acu d-sɛan? Sɛan-d isyak. Samuel, c'est le salut, Jean-Baptiste kif kif, c'est le salut, injar-d abrid i Yasuɛ Lmasiḥ.